Tus xwb no mus thaum me thiab yog. No cia li tsis loj heev na pog. No cia li tsis loj na me. Me pas lis tsom laib koj me. Es ob tug no heev dhau heev lawm ntshe nws thiaj tsis loj thiab puas yog? Koj pom es ob tug no heev na. Ev tsis tau los. Nej xa tuaj txog, xa tuaj txog tag kis ces los yog mus tsev na. Los yog tus ntawm no na. Nqa dej nqa taws rau yus rauv lawm. Yawg thiab pog cov me nyuam ntsuag thiab los noj los nrog pog thiab yawg nyob los ua luag los hais lus. Koj seb lub xub loj loj, ua cas nws yuav mus loj sai tas npaum no na, tus no na los tsuag tshuab xwb na. Xa tuaj txog ces tag kis tej zaum lawv mus tsev. Tus no nws raws niam tais hli lawm, ntev li niam tais hli. Loj tiag tiag, loj yam hlob tub tsis thooj tus me nag na. Koj seb koj tsis noj mov kiag, loj tshaj koj. Ib txhij me nag, me koj ntxhais na. Sib mos ces txaus txaus ntshai na. Sib mos ces me nag txaus txaus ntshai. Muab cia hnab tshom zoo poob lawm, ib tug nyob ntawm nkag tawv ne. Cas tus no tsis muaj tshav loj los cas? Cov txiv dua me me, cov txiv dua loj loj ne. Me me thiab cov dej tim peb tom Phu Lab Mws tom xeev mas tib co liab ploog, peb mus peb mam yuav ib co mus. Cov no txiv dua tom, thab cauv los tim puag tim qub zog, puag tim tais lawm. Tod xwb los tias cov txiv muag muag lawm. Kuv kho no, cas no yuav mus hlob sai tiag, siab ib yam li. Koj cav kuv muab rau tus thawm no. Nws kav tes kav taw ntev ntev, nws loj siab yam li nws cov dab laug thiab nws cov niam tais. Tus no siab dua ob tug no, nej ntsia kiag xwb. Yog ob tug no nws yoo, ob tug niam tais nws kav tes nws ntev nws. Pab yawg Pua nej mus nram ub nrad lauj, pab li lauj, nrog yawg mus na, dab laug rov qab na. Koj tuaj xa tuaj txog koj rov qab los? Xa tuaj txog rov qab. Koj puas mus? Tsis mus. Pais kom txog caij kawm ntawv nej mam rov qab tuaj. Koj tsis mus, ib ntsis mus xyuas tsheb khiav tsis khiav thiab ces yuav cas? Tsheb khiav tsis khiav ces kuv kom koj niam thiab coob tau pab. Niam nyob tsev nrad, niam ua, kuv tseem kawm teb saum ntshe kuv tsis thaj na. Kawm dab tsi? Kuv kawm xeem xwm xwb. Kuv tsis thaj pais. Tsis pub khaj tsis los? Nyob pub thiab kawg tab sis mas thiaj pais hnub puav no Pais tsuag tsuag ib hnub nej mam tuaj. Yog tias mus thaum mus tsis tau ib tug thaum rov qab yog kuv ib leeg xwb ces thiaj tseg los Thov quaj na. Me mus kawm ntawv, me mus ub mus no, dab laug lawv tsis khoom zov nej. Mus ces tshuav pog thiab yawg ces zaum zov tas li xwb. Yawg mus saib qaib saib twm ne. Muab khaws rau tus hlob khaws cia zoo thiaj li ib ntsis poob xiam. Muab rau kuv mas liab khaws cia neb cov nyiaj na, ib chim tag kis peb mus. Txom hlub tiag tiag no. Yawg nrog lawv mus hais plaub, yawg tsis kam mus, yawg tias ib ntsis yawg cov me nyuam tuaj ces tsis muaj tus twg zov. Me ne, me ne, tsis coj, peb muaj peb dej zoo ntawm tsev lawm mas lawv kov ntsev kov. Muab rau yawg khaws cia me ntsis nej muab ua xiam tag tom tid yuav ntau khab nom mas. Kuv tus me pam lis cov ne. Me Xub, me Xub, hnav tso. Ua cas koj txhob maj mus, mus ib hmos ob hmos ua neeb kho kiag nej tso koj mam tuaj no. Ntsuag ciaj ces zoo no. Koj niam lawv yeej hais li ntawd thiab, wb kab lias nkawd thiaj tias li ntawd tuaj. Me pam lis cov ne, nyiaj na, ntxawm ob mos liab koj cov no thiab los.